Ga meso tute ste cose qui? Sì, ma è proprio qua, Miki. Sì, ma in questo punto. Che tempo? Sì, ma l'è in chiesa di... Ma è una bella chiesa. Madonna. Io mi sbaglio sempre, che vengo sempre dalla strada sbagliata. Non riesco mai a prendere.